Tumayo tayong lahat at buksan natin ang ating Biblia sa Philippians chapter 4. May isa ka digiti dapat nga mabigbig kan ma-realize tayo ket no siyasin no tayo iti daytoy nga lubong. The Bible says that we are pilgrims and strangers. May isa tayong agdaldalyasat ken gangganaet iti daytoy nga lubong. And definitely, this is not our place. So we are not in a home court advantage. But victory is not impossible. Amom di kita gayayang basketball, affected da kakabsat no handang home court. Ngem nung kasla ko mag-Golden State kat home court da kakabsat. Ay talagang DJ pelang panagriyaw dagiti taga Golden State. Dakkel nga motivation da kakabsat, itinda panangabag. Though it seems nga iti daytoy rabaw ti daga, this is not where we belong because this is not our home. So hanta yung home court advantage. But we praise God that God is greater who is in us than he that is in the world. Kat makapagbalegi tayo kakabsat. The title of my message this afternoon is Making in Today's World. Making in Today's World. Kasano tayo nga agbiag nga nasaliwanwan, nabalegi, kasanutay nga ag-thrive, ag-prosper, ka nagtakder kakabsat, iti daytoy agdama, nga biyag wenno lubong, nga intayo paggargarawan, because we are Christians. So, ti context na daytoy kakabsat ay usaping Kristiyano. Hindi ito general subject that applies to everyone. Although the principles are very general in its nature, but particularly, kada tayo nga anak iti Apo, yun ang pinaka-konteksto ng ating usapin ngayong hapon. How to make and how to be victorious in today's world. Ni Apostol Pablo, sinuratan na digiti kakabsat ti Apo di Filipi, kat dito'y kakabsat nga in-share na, no kasano nga mapagbalegyan na, napagbalegyan na, dagiti pasamak iti panagbiag na. So he challenged them, he inspired them, he tried to influence their faith to be like him as he followed Christ. And so in Philippians chapter 4, if I may start to read in verse number 13. Okay? Verse number 13. It says, Brethren, I count not myself to have apprehended, but this one thing I do, forgetting those things which are behind, and reaching forth unto those things which are before. I'm reading chapter 3, sorry. Philippians chapter 4. Let me start in verse number 11. Verse number 11 of chapter 4, it says, Not that I speak in respect of want, for I have learned in whatsoever state I am, anyaman ti kalalagyak nga panagbiag, naadal ko ti palimed kunana ti panakapnek. I know both how to be abased. Amok ti panagsagaba ti kinanumo, ket amok ti panaglakam iti namay. Titunggal diso ken iti isu amin nakasasaad na adal ko ti palimed ti panakapnek. The secret of contentment. Isutulbek kunana, ken ti panagsagaba ti bisin, kastamet ti panaglaplapusanan, ken ti kinakirang. So, digito'y katduwa nga kasasaad ti biyag. Abundance, ken kinakirang ti panagbiag. And he said in verse 13, mabalinak dagiti amin. Kayak nga mapagbaligyan ti amin nga sitwasyon, iti dayti agda mga biyag. Gapu ken Kristo ang mamapigsa, when no mamabileg kanyak. Making in today's world. This applies to both adults, older adults, young people. If you are a child of God and you want to strive in your faith to serve God faithfully, you must know how to make into this world. Kasapuanan nga maamuam no kasano iti panag-survive mo, panag-thrive mo, iti dayti agda mga biyag. Let us pray. Father in heaven, thank you. Dito pelang title na Apo, kat very interesting na Apo. Talagang anyan, nagsaya at maisuro kami. No kasano kami nga agbiag, nga kas Kristiyano, iti daytoy lubong.
Dito nga lubong, it does not only refer apo kada ito'y agdama nga biyag, no dikat, dito sistema apo. Digiti sitwasyon ti biyag, kanti sistema ti society apo. Kat mapagbaligyan mi digito'y, babaan ti panulong mo. So digiti ko mga points into narami nga indengan, kat ibilang mi nga tulbek dati biyag mi apo Diyos. Help us. In Jesus' name we pray. Amen. You may be seated, please. Deti world kakabsat iti Bible. When I say the world, I am not referring kadetoy ground, trees, flowers, wano dagiti makita tayo kakabsat ti aglawlaw. Tadigitoy ket raw materials nga blessings nga inted ti Apo nga lag-aman tayo freely. So, how do we make in today's world? Han nga deto'y physical world, tituktukuyin tayo absat no diket deto'y society, deto'y sistema kakabsat. No kasano tayo nga sumaranget nga kas Kristiyano. Kasano tayo nga agsilaw, ket deto'y lubong ket iddepen na, punjen na ka, sebseban na tabaram. At dakay dito ita may encourage kayo, ngam to no agawid kayo, to no pang kiagubra tong bigat kakabsat, san laeng nga i-pour out mo jay biyag mo, ngam jay bumegbegang nga gumilgil ayab nga pamatikan ayat mo, subseban ti panakay expose, panakay associate mo kadagiti sistema nga nailubungan. So how do you make in today's world? How do you thrive? On the other hand, dapat digiti sitwasyon kakabsat nga kas din explain ni Apostol Pablo. There are times nga tibiyag ko aglap-lapusanan, he said. And we all have experienced that at some point. And there are times nga kunana tibiyag ko ket nakirang. Anat nagdumaan ti nakurang ken nakirang. Nukirang ket sa ide, kurang ket addangem kurang. Ngam nukirang ket talaga nga awan. Kakirang na means as in wala. But Paul said, whatever state I may be, I have learned to be content. And I can do all things through Christ, he said. Mapagbaligyak amin. Dayta kakabsat ti kayat tiyapo kadatay nga Kristiyano. Nga saan na tayo madupir iti nainlubungan, ken saan na tayo met nga maupay no anyaman ti kasasaad iti panagbiag. But by the grace of God, not only that we survive, handa nga masurvivean tayo, but just like plant, umay man ti bagyo, ngam napintas di klase ti bukol na, tito mani, ket agbo nga lata. Dayjay ti pamati nga kayat ti Apo kakabsat, nga developan ti biag tayo nga kas anak na. Like what I said earlier, this is not our vantage point. This is not our home court. So it's not our advantage. Yet, by the grace of God, at dati Apo nga isut mang pabilag ka tayo, I can do all things through Christ, which strengtheneth me. So, deti world kakabsat, spellingan tayo man. W-O-R-L-D. Ikantay man ti antidote na. Bawat letter kakabsat, ikantayo man iti truth, uno biblical principle. Nga isut pang sumra tayo, uno isut armas tayo nga mangsango, daytoy agdama nga lubong. Ken agdama nga klase iti panagbiag. How do you face this world? How do you face your situations in life and the temptations surrounding? Letter W, kakabsat. Are you excited? Would you like to know? Amen? Umuna ti amin, making in today's world, W, you need wisdom from God. You need wisdom from God. Masapul tayo kakabsat ti wisdom nga haan nga naintawan. Wano wisdom nga kasla di wisdom ni Satanas manangan lilaw nga kinasirib. Masapul tayo ti nadalus nga wisdom. Nga dito'y kakabsat ket based on the knowledge of the Bible nga i-exercise tayo iti biyag tayo. Let me define wisdom. It's not in the outline, but if you can do it quick, AVM. It is the ability to make decision and sound judgment based on knowledge.
It is the ability, daytoy DJ skill, to make decision. You know, decisions are very important in life because decisions either reveal our nature or decisions shape us. What does that mean, Pastor? Dagiti desisyon nga aramiden tayo, ipasimudaag na no anya DJ klase di adda kadatay nga panunot. Or DJ desisyon nga inaramid tayo, eventually, kat ison timang control ti biyag mo. I remember one basketball player said, when they asked him, why is it that you are not like any other basketball players nga adulterous kunada, nga masukan-sukat ti asawa na? Why is it that you have you choose kunada? Why did you choose to remain pure kunada ka dito nga basketball player? Kat kunana, I have the power to make a choice. But once I make a choice, it has power over me. Adda kanyak ti bileg karbengan nga agpili ngem no anyan ti pinili kon isuntumuten ti adda bileg na kanyak. You choose. You have the power to make a choice. Use that power to choose on something that you want to have power over you. So, deti wisdom kakabsat, isut number 1 no karkararag kati Apo. Kat kunam Apo, top list detoy. Priority nga dawatem ti Apo daytoy kakabsat. Malaksid ti salunat, kired ken pigsa, proteksyon, provision, prosperity tinaldaw-aldaw. Principal, wisdom is the principal thing. Isu kakabsat iti pinaka-primary, top list nga dawaten ti Kristiyano iti Apo. Tapnon, babaan iti panang handle na digiti sitwasyon. When he makes wise decision, itunda na ti biyag na kakabsat tinasayaat. So basahan tayo mampay ti meaning ti wisdom. It is the ability to make decision and sound judgment based on knowledge. Would you like to make good decisions in your life? Deta ti desire tayo. Would you like nga dagiti pangedeng mo, judgment ket pangedeng. Anang orti aramiden tayo kun adagat anat ikedeng mo nga aramiden, DJ ituding mo. Ket no anyat intuding mo, either mapahamak ka, wenno mailiklik ka. Depende kakabsat, DJ decision nga pinilim. So daytoy kakabsat, very crucial ti biag ti maysa a Kristiyano. Small decisions can affect major things in our lives. Especially kadigiti families tayo kakabsat. In matters kadigiti anak tayo. So, anyat pakisaritaan ti Apo ka. Wisdom, letat dawatem ti Apo. And you know, the Bible says in James 1:5, it says, if any of you lack wisdom, who among of you, sino kada tayo kakabsat, iti kasapulan na, iti sirib nga nainlangitan. Raise your hand. Kasapulan tayo. If any of you lack wisdom, anak kanat aramidem? Let him open the Facebook. No. Let him ask from God. Dumawat ka lang kana po Diyos. Kat kunan ti Biblia, naparabor nga mangted, giveth to all men liberally. And upbraideth not, saan namang pabain. Ang ano dito, dimawat kagat, deta nga minti ko naking ka, no? Upbraideth not, and it shall be given him. How many times nga tibiyag tayo, napahamak, gaputahan tayo, dimawat ti sirib ti Apo. Hamo ka di kayat, nga dagiti sumaganad, nga panagbiag mo kung ti future mo, mailiklik ka, kadagiti pagkibaltangan kan pagkamalyan, tadawatem iti panangigayad iti Apo keng ka. Wisdom is the principal thing. Tandaan ninyo, sapay ko ma, tadeti pa nang i-emphasize ko, agawid ka, kat ma-realize mo ko nam, oh, pastor, agpaiso launay ta ko nam. Awan aspeto ti biyag ko, awan desisyon nga ramidek, nga san ko kasapulan iti wisdom nga gapu iti Apo. In James chapter 3 verses 15 to 17, God says, the wisdom, this wisdom, descendeth not from above. At the wisdom ngamin, na hangad di langit paggapuan na.
Paggapuan na kano, but earthly, na indagaan, sensual, which means, daytoy nga sirib kakabsat, kat may connect kadayjay na inlasagan. Okay? And devilish, verse 16. For where envying and strife is, adalaok na kakabsat, nga apal. So, kitam ti biyag mo. Kasi, amom ti wisdom nga gaputi apo kakabsat kat kwa ti pag-settle downan na nga puso kat dete na dalus. Han ag-tribe, DJ wisdom, nga itad ti apo king kano, adalaok na nga madi, di panunot mo kakabsat. Kasi, no, adalaok na nga madi, ure amom di kayat ti apo, tay tulat kayat mo't masurot. Envying and strife, there is confusion and every evil work. Verse 17. But the wisdom, kunati apo, that is from above, is first what? Pure. Meaning, unmixed. Talaga nga truth without any mixture of lie or deception. Jay kinapudno what is right. Gentle and easy to be entreated. Manakaawat. Full of mercy and of good fruits, without partiality and without hypocrisy. So, haan nga pamarang, haan isuna nga tay manglimlimo, kasi ti tao nga manglimlimo kat nasirib mo ta. Oh, maka-scam ka nga ron, no, di ka nasirib. So, deta pa nag-scam, sirib di jay, ngam saan nga naggaputi apo. Kasi adalaok na nga pa ng limlimo. Ngam daytoy kakabsat pure, peaceable, without partiality, and without hypocrisy. That's the wisdom that we need, brethren. Amen? Number 2, letter O. How do we thrive in today's world? We need number 2, letter O, obedience to God. Letter O is obedience to God. The obedience, kakabsat, means compliance. Oh. Meaning, adda iti, ibaga ti apo, compliance with an order. That is obedience. Compliance with an order. Oh. Ekat datayo, we are bound by law. Dati law, iti lugar tayo. So what do? We comply. Compliance with an order or submission to another's authority. Good afternoon, Brother Isagani. Nandyan, pakita mo nga. What a blessing. Engineer Gani. Okay. Ayan. Alright. Nagpugaw. Ayun. Okay. Deti likod mo kat adun sat maani. Gani, adut maani. Di pinagdawa. Ngam dete ikarkararag tayo nga panggapyo bradket marpakansan. So nga sapol ti ikarkararag. Okay? Obedience is compliance with an order or law or submission to another's authority. Kasla kumadya ko na ti Biblia nga, children, obey your parents. So ti parents, adda paglintagan nga iset natin unag ti pagtaangan. There is a law nga isut mangited ti frame nga kaslang boundaries. Tapno di ubing kat ammo na ti right kan wrong. Babaan ka di gijay maiset nga boundaries ti unag ti pagtaangan. There must be law in the house. So ako na nagat, my son, forget not my law, and forget not my instruction, and forsake not the law of thy mother. Kunana. There is a law inside the house. So when the Bible says, children, obey, meaning, ag-comply ka di jay lintag. No anyat rule ti unag ti pagtaangan, sumurot ka nga anak. No kung natin naganak mo, nakaturog kayong ti alas 10, uri di ka makaturog, dapat adaga di ka tremon. Kasi isut lintag. No ti kung natin naganak mo, masapol,
nga hanga naradlado ngam alas 6, ti kaddam ti uneg ti balay. Sumurot ka kasi linteg di balayo di jay. Hanga di kay kayat mo ti mapasamak. Because that is not a spirit of obedience. Obedience is submission to an authority. Oh. No kunan ninanang mo, awan mapanmangan, no hanga umuna, nga devotion, sumurot ka, kasi isut linteg di uneg di balayo. Tata, no dim kaya ti sumurot, di linteg ti uneg di balayo, pumano ka ta mangiset kat pagtaengam, tasikat mangiset ti linteg nga kayat mo. But inside the home, there must be a law. And it is governed. No awan deta nga mang govern. Ti law kakabsat governing rules, especially if these are based on biblical precepts. Protection ti anak dayjay. Pagsayaatan ti anak. Sino kumamot ti naganak nga mangikadeng itilinteg ti uneg ti balay nga isut mang perdit biag di ubing? No one. Every parent make sure nga ti iset na nga paglintegan ti uneg ti balay kakabsat ket mang proteher ken tumulong nga dayjay ubing kakabsat ket napimpintas ti pagbanagan na. Governing rules. So that is obedience. Iso nga iti daytoy nga lubong, no hamo masursuro iti obedience. Kasanong ag-survive ka Kristiyano. Ket ti Biblia kakabsat, basaem manipod Genesis saging gat Revelation. Anya ti nakaperjan ti biag ti tao, ti pamilya ti tao, ken uray pay dagiti mun-una nga namati. Disobedience. Anyamot kakabsat, tinangitunda, dagiti tao ni Apo Diyos, tinasyon ni Apo Diyos, ti pagilian ti Apo, kan ti church ti Apo, anyat nangitunda kadakwada, ti panagbalegi, obedience. It's obedience. So iti dayti nga lubong kakabsat, masapol nga maawatan tayo, ti kayat nga sawen, iti panagtulnog. Obedience. Jeremiah chapter 42 verse number 6. Jeremiah chapter 42 verse number 6. Whether it be good or whether it be evil, we will obey the voice of the Lord our God. Uray na pintas to ti pagbanagam may uno dakes iti banag na agtulnog kam to ti boses iti Apo. Uray han ngagsabong dagiti mula agtulnog kam latta ti Apo. To whom we send thee that it may be well with us when we obey the voice of the Lord our God. Nigiti apostol, idi nga ko na dagat hangking agsasaw ka dito nga na gano'n na. Acts 5:29, these apostles told those people, they said, then Peter and the other apostles answered and said, we ought to obey God rather than men. Ket masurutom mi ating baga ni Apo Diyos kaysa ti ibaga ti tao. Because though we have an authority, but we have the supreme authority of our lives. And that is God. Letter R. Amen? How to survive in today's world? Reliance on God. Reliance on God. Praise the Lord. Anat kahit nga sawan, iti reliance. It means dependence. Dependence on or trust in someone. Dependence, panagtalik, panagsadag on someone. You must realize kakabsat, hantay kabailan amin. Hantay nga, we don't have what it takes to accomplish everything. Kasapulan tayo tiyapo kakabsat. No kasano, nga digiti farmers, kadagtalag, kadagiti aramidon daw, no ipasuyot da, nga makatulong organically, kadagiti mula da, nang nangruna pa'y kumati panagtalag tayo kin Apo Diyos. Nga agwork kadagiti banag nga we don't have the power. Sala kuma, kadagiti dumagat, di ba, agpasuyod da, tapnon di kastakat mapuksa, di kita insekto, kanda dumapay. Because the farmer has no power to do that except that element. Kati apo kakabsat, handay kaya amin, bigbigan tayo. Isong ako natin kumaapo. Ado, dagiti sitwasyon ti biyag ko, nga without you, Lord, talaga nga, I am nothing.
Psalms 37 verse number 5. Psalms 37 verse number 5. Commit thy way unto the Lord. That is dependence. Panangikamang mo iti Apo. Sursurwon tayo kakabsat. Sursurwon tayo nga mangikamang ti Apo. Anya dadigiti panggap mo ita nga lawas. Masapol nga tunurabi ikamang mo ida ti Apo. Masapol nga kasaritam ti Apo. Make Him the partner of your life. And He is a wonderful partner, mga kapatid. Awan sa pulong kingkuana ni Apo Diyos. Commit thy ways unto the Lord. Trust also in Him. Anak kunana, ket ibanag nanto kunana. He shall bring it to pass. Ni Apo kakabsat, kabailan na nga ibanag, dagiti plano tayo. Kabailan na nga ipatungpal, dagiti tarigagay ti puso tayo. Kabailan na nga ito ti balaygi kadagiti pag-istragelan tayo kakabsat. So you need to commit thy way unto the Lord. Tapos kadeta nga verse ko na wait patiently. Wait upon the Lord. Urayem, agpanuray ka iti Apo. Hanggang agganat, urayem lang iti Apo. Kadagtalik kalaan ken kuana. That is reliance. Proverbs 3, 5, and 6. Trust in the Lord with all thine heart. Don't leave any reservation. Okay? In all thy ways acknowledge Him, and He shall direct thy paths. Reliance on God. Dito amot masakbayan. Dito amot masangwanan. But we have faith in God who knows the future. Who controls the future. Kat mabalin tayo nga sangwan kakabsat, iti bigat, kanti masakbayan, nga napnuan talged, kan pamati kan inanamay ti puso tayo. Amen? Oh. So how do you face this world? Reliance, that is faith. Kat ni Apostol Pablo, kunana, kat nasursurok, di contentment, kunana. Why? Apay nga da contentment ni Paul, kasi ada pa nagtalit na ti Apo. Oh, no umay ti kirang, anong pagdanagam? Damot ti Apo, kunana. No umaymot iti kinaabundansya, hanga ijay ti pagtalkan na, ti Apo laptat pagtalkan na. So whether ado ti resources na, when no kaawan na, jay faith na, ti Apo isula iso. Reliance in God. And that's why he learned to be content. At ako na ni Apo Diyos kata, I will never leave thee nor forsake thee. You see? Let your conversation be without covetousness. Be content with such things as you have. For I will never leave thee nor forsake thee. So, anang aspect ti biyag mo itataga kabsat, ti masapol, uno anya iti sitwasyon ti biyag mo ita, nga ita nga mawat-wat ti panagtalik mo ti Apo. Hanggang bakbak-slide. Bagam takaabay mo, hanggang bakbak-slide. No iti day ti nga gundaway, at da pasamak ti biyag mo, da sitwasyon, ti familyam, nga masuot ti panagtalik mo iti Apo. Excited ka kuma, kat kunam, Lord, thank you, because through this situation, I can exercise my faith. Letter L. Amen. Oh, so nagpipintas di gito eh. Nagpipintas sa balikas. Anat masapol tayo kakabsat? Wisdom. Letter O. Obedience. Letter R. Reliance. Katamta pa nagdandanag mo, talag ka ti Apo. Letter L. Love of God. Love of God. Praise the Lord. 1 Peter chapter 4 verse number 8. The Bible says, and above all things, have fervent charity among yourselves, for charity shall cover the multitude of sins. Tiday tingalubong kakabsat, nuhaan ka nga gubwayan iti ayat, rukib ka ti amin nga gura. So duwalang tabiyag tayo. Amen? Si kakadigat gubwayan ti ayat, anat gubwayan ti ayat. Agubuglatat ayat tapusom. Oh, no awan de tang ayat tapusom ket hanakastat estado tabiyag mo anaka, rukib ti amin agura. Ngumurnger kang kanayon tapusom. There is hatred. So how do we face this world? There must be love. Ket amom ti aramidem kakabsat, prayer. Ti prayer amuyo kadi nga ti maysa nga patauden ti panagkarkararag ket adayat na kakabsat. Kasi look ha, deta trabaho, no kanayong agririri ka ta trabaho, padasam nga ikararag.
masursurum ton nga ayaten di trabaho kasi ikarkararag mo. Kastamot ti pastor, masursurum nga ayaten day di pastor mo, ti pastor mo, gaputi ikarkararag mo. Katnuan yaman ti mensahe nga inted tiyapo king kuana nga isut maidanon king ka, naragsak di pusom nga ubawat ta kararag mo ni pastor. No ikarkararag mo dayti nga church, masursurum tumutin nga ayaten dayti church. No ikarkararag mo, dagiti unsaved nga kabagyam, masursurum tumutin nga ipatag ti kararwada, kat burden munton, ti panaka-witness da, panaka-share da, kakabsat ti gospel. So, anyaman na banag nga kasla narigat para king kaitata, pagbalinem nga subject ti prayer mo, kat ti apo, patauden na, iti ayat ta puso. Prayer provides love. So, ana tinarigat mo nga ayatin ita? Anya nga ba nagkakabsat, ti pag-istragelam ita. Why not i-pray kat kunam apo, ikan nagti ayat. Hello? Oh, deta kakabsat ti dapat ugali iti Kristiyano. Ti may sa apatauden ti panagkararag ket ayat. Amen? So nohang ka man nagkarkararag, agat talaga nga rukib ti amin nga gura kakabsat. Galatians chapter 5, 13 to 16. Galatians 5, 13 to 16. The Bible says, "For brethren, ye have been called unto liberty, only use not liberty for an occasion of flesh, but by love, serve one another." Amen? Oh, na kayo nga agtuktukar yan ta, HBBC Sela, love your ministry. Na kayo nga agkangkanta, iti choir, love your ministry. Ikarkararag yumot lang, the ministry yung agkangkanta ti choir. Oh, dapat na no imay kay diti kapilyan kat before mang rugiti service ingi agkararag ka kunam apo may saak nga paset iti ministry ita nga agserbi agkanta at ti choir agtukarag apo isaganam ti pusok pagbalinan nak apo nga nadalos ti imatang mo tapnon ti kasta apo saan lang nga makabendisyonak iti imatang ti tao no di ket makaayo ag ti imatang mo Lord. Prayer. Oh, ito'y bigat kat ito'y sumunod at didi kapilya. Muna, napanak nag-pray ka digiti kwa, Sela. Then I also ask the ushers, let's pray. Pray. Prayer produces love. Galatians 5, by love, serving one another. Lastly, amen. Oh, maudi ka kapsat. Letter D. Under D. Na-revive di kita, bingo Uy, dagayam kasi dito kapilya tayo. Under D, diligence for God. Anat diligence, kung natin iti Ilocano ko, riget, kinagagat, kinaregta, dami ni Jai. Persistent work or effort. Saan nga maumakan, saan nga maupupay, diligence, persistent work, para itiyapo. Awang kumat pa nakauma tayo, kakabsat. Oh, hanggang mo't lang mauma, kakabsat. Awang kumat pa nakaumam, nga umay makigimong. Awang kumat pa nakauma tayo, nga agkararag, agbasat Biblia, devotion. Apay, nauma kayo di inapuyang, kakabsat? No. Uri kasano kaimas ta si da Brother Rexig, sapol kalat tati, naimas nga rod mo ti mga noawan inapoy nakakabsat. Oh, malaksid no day diet mo ka talaga nga in ruam mo day dila mo nga di ka mangmangan pulos ti inapoy nga awan na. Adarod pigsamot ni Pacquiao no han mangan inapoy kakabsat. So diligence, persistent work or effort. Kunan ti Biblia, go to the ant, thou is laggard. Consider her ways and be wise. Amoy, deta kuton kakabsat. Nakagagagat. Amen? Ure kata sa pulat, dete research ko kakabsat dito, may panggap iti kuton. Okay? Dete in-share ko kakabsat. Oh. Amuyo ka no kakabsat, tikuton, diligent and hardworking. They are always busy. So dapat ti Kristiyano, busy nga kanayon para itinadyusan.
And it is said that the brain of one ant has 250,000 cells. Whereas the human brain has over 80 billion brain cells. However, they probably use more of their cells than we do. No man pa'y basit lang ti cells, di brain, di kuton. Kat amang nga adal ka datayo, ngam kas na mas maus-usar di cell, di panunod da, kesa datayo. Apay, nalaling dangag plano, ngam datayo. Nagagagat da ngag plano. They are great planners. They show great forethought by their work, and they work in unity. Dito diligence tayo awan serbihan anuhan nga mapagkay-kaysa. Iso nga nagagat tayo ng pagmaymaysaan tayo ti effort tayo para iti trabaho iti apo. Amen? Nakaprograma ti panunot dagiti kuton kakabsat ti bayanihan system. Oh. Kat ants have been found to build structures 500 times their own height. 500 times bigger than their own height. How do they do that? Teamwork and partnership. Nagagat da amin kakabsat nga tumulong. Awang kumat membro ti church tayo nga sadot. Awang kumat membro ti church nga hanakayat ti makipasat. Ekat nung ko na ang pastor ti maitulong ko kararag. Ala no kasta nga rod. Igagagat mo ti agkararag. Kagatam ti agkararag. Tapnon ti kasta kanayon nga dabilig ti church tayo. Amen. See? Amuyo ka no DJ abdomen ti kuton. Namula abdomen yung kabsat. Di abdomen ti kuton kakabsat, duat buksit na. Si kamano. Ano buksit mo? Ngam di kuton, duat buksit na. Kati amazing. Di mesa nga buksit, isot ti pagikabilan nat kanan na. Di mesa kakabsat, isot iburay na di pada na. Yung bagpay, di kuton kakabsat. Isumot lang ako na ti Biblia, nagbasit ngam napnuan sirib. So they survive. And they thrive. Because they have wisdom and they have diligence. Oh, dito na eh. Oh, yan yung kakabsat. Amen? Iso nga, there must be no room for selfishness in us. No, di kat nagagat tayo aming nga tumulong nga para ti trabaho iti abo. You cannot survive. Alam mo, no Kristiyano ka, hanggang makapag-survive, tilubong nga siksika padasam mo, madayot church mo kakabsat. Kat sikalat mangisakat na Christian life mo, imposible survive ka, you need the church. Iso nga no Kristiyano ka, yasidig mo ti bagim, ti trabaho, ti apo, kat tumulong ka, tapnon ti church pumigsa, kat napigpigsa nga tumulong ti sabali. We don't just help others because they need help. We help others so they can help others. Let me say that again. We don't help others just because they need help. Yes, they do. But we help others so they can help others also. Oh. Tulungan tayo ti pada tayo saan laeng nga gapo. Takasapulan na jay tulong tayo. Ngem tulungan tayo jay pada tayo. Tapno isuna makatulong met iti sabali. Ganyan ang sistema mga kapatid sa gawain ng Panginoon. I help you so you can help others. Yes, you need my help. Definitely. But I must help you because you must help others. Matulungan ka kasi kasapulan mo ti tumulong ti sabali. Ganyan ang ant community. They help one another. That is how we make in today's world. Amen? Oh, sapay kumata na bendisyon ng kaya ti lesson tayo itatagagabsan.